Hrơi anai, hrơi năm, hrơi pơpŭ kơ ƀing pô mơyang. Ta hmư̆ hrŏm sa črăn tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Khua tui pô mơyang Matthêô, mơ̆ng črăn 5, glông 1 truh pơ glông 12a. Ƀuh phung ană plơi pla, Yêsu Khua đĭ čư̆ ding dŏ hăng ƀing pô juăt tui tơki rai jĕ hăng Ñu. Yêsu Khua ham bah pơtô laĭ kơ gơñu tui anai: Mơyun mơak kơ ƀing pô mơhao pran jua krăn glaĭ gơñu pô ƀun rin hin tap. Yua kơ dêh čar pơtao adai, dêh čar gơñu yơh. Mơyun mơak kơ ƀing pô čŏk hia, gơñu amra hmâo tơlơi alum. Mơyun mơak kơ ƀing pô djŏm rơniang, gơñu amra čơkă tŭ lŏn tơnah kar kông ngăn. Mơyun mơak kơ ƀing pô mơhao mơhom kơ tơlơi tơpă, gơñu amra trơi. Mơyun mơak kơ ƀing pô thâo pap ñai, gơñu amra čơkă tŭ tơlơi pap ñai. Mơyun mơak kơ ƀing pô ageh amăng pran jua, gơñu amra ƀuh Khua Yang Adai. Mơyun mơak kơ ƀing pô jing mơak rơngai, gơñu hmâo anăn Khua Yang Adai, ană Khua Yang Adai. Mơyun mơak kơ ƀing pô arăng kơpĭ kơpĕt yua kơ tơlơi tơpă, dêh čar pơtao adai kơ gơñu yơh. Mơyun mơak kơ ƀing gih, lơm arăng hơtŏh hơtŏm kơ ƀing gih, kơpĭ kơpĕt ƀing gih, pơčut pơčao gih, djŏp djŏp mơta tơlơi sat răm yua kơ Kâo. Mơak hăng tlao hơ̆k bĕ gih, kơyua dah tơlơi pơpŭ bơni kơ ƀing gih prŏng prin biă ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta phrâo hmư̆ sa tơlơi Khua Yêsu pơtô kơ tơlơi phiăn pơ čar, dêh čar pơtao adai, liao kơ ñu či đĭ pơ glông adai. Ñu pơtô plơi pla, ană plơi pla tui anai. Ñu pơtô ană plơi pla kiăng kơ thâo pơprăp drơi jăn, pơprăp pran jua, kiăng kơ thâo čơkă tŭ tơlơi mơyun mơak sĭt nik, tơlơi mơyun mơak biă mơ̆ng Khua Yang Adai ñu pơtô brơi. Ñu pơtô brơi hmâo sapăn tơlơi mơyun mơak. Anŭn ta khua ƀing khul jơnum mơyang ƀơi rŏng lŏn tơnah anai ta djă djăp dŭm tơlơi mơyun mơak. Kiăng ta hơdip tui, kiăng ta djă djăp tui, hơdip tui, kiăng thâo pơprăp drơi jăn pran jua ta, thâo iâu laĭ, thâo tơki gơnang. Djŏp bruă mơ̆ng hmâo tơlơi mơyun mơak sĭt nik, yua mơ̆ng Khua Yang Adai soh. Dah ta ƀu djă tơlơi mơyun mơak sĭt nik ƀơi Khua Yang Adai, ta anăp anai ta ƀu dưi dŏ hrŏm Khua Yang Adai, ƀu dưi đĭ pơ dêh čar pơtao adai ôh. Anŭn dŭm mơyun mơak anŭn ta djă kơjăp. Ñu ta hmâo sapăn mơyun mơak Khua Yêsu ñu pơtô brơi laih kơ ta. Anŭn ta rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆n. Bơni yua kơ Khua Yang Adai, Khua Yêsu ñu pap kơ ta, ñu pơtô brơi liao kơ bruă ta thâo, kiăng ta thâo iâu laĭ, thâo tơki gơnang, thâo djă tơlơi mơyun mơak sĭt nik. Kiăng kơ ta hmâo tơlơi anŏ rơnŭk rơnua, tơlơi mơyun mơak biă mă amăng tơlơi hơdip ta, amăng jang jai ƀơi lŏn tơnah anai. Hăng truh pơ ta djai, ta dưi mŭt tơm Khua Yang Adai amăng dêh čar pơtao adai ñu. Anŭn ơ ƀing adơi ayŏng nong wa amĭ ama, ta mơnuih sa čô ƀing pô đaŏ gưt, ƀing thâo krăn laih Khua Yang Adai, thâo krăn laih Khua Yang Yêsu. Ta djă bĕ dŭm tơlơi hiăp Khua Yang Yêsu ñu pơtô kơ ta tơlơi mơyun mơak, kiăng kơ ta thâo čơkă tŭ, thâo hơdip tui, thâo ngă tui tơlơi sapăn tơlơi mơyun mơak Yêsu Khua pơtô laih kơ ta. Anŭn dŭm anŭn, bơni abih bang met wa nong adơi, kâo pơjưh tơlơi ta pơhmư̆ hrŏm tơlơi mơak klă rai, hrơi anai tui anai.